K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Laj Jwan kixye re: At Tzolonel, xqil jun li winq yo chi isink maa'us aj musiq'ej sa' aak'ab'a', ut ink'a' nokoorochb'eeni. Xqayal xramb'al chiru xb'aan naq ink'a' nachalk chiqix. A'ut li Jesus kixye: Meeram chiru, xb'aan naq maa'ani taab'aanunq junaq sachb'ach'oolej sa' ink'ab'a' ut moqon taa'ok chi xyeeb'al ink'a' us chiwix. Ani ink'a' xik' nokooril, a'an na'okenk chiqix. Ani taak'ehoq jun sek'aq ha' cheruk' xb'aan naq laa'ex leeKriist, relik chi yaal ninye eere naq ink'a' taakanaaq chi maak'a' ta xq'ajkamunkil. Ani taaluktesinq xch'ool junaq reheb' li kok' a'in li neke'paab'ank, jwal us raj cho'q re naq te'xk'e chi xkux junaq xpekul li ke'leb' li neke'xsurisi eb' li b'uur ut te'xkut sa' palaw. Ut wi laawuq' nak'ehok aawe chi maakob'k, yo'k. Us cho'q aawe naq tat-ok sa' li yu'am chi ch'otol laawuq' chiru naq tatxik sa' xb'alb'a, sa' li xam li ink'a' nachupk, chi wanq xkab'ichal laawuq'. Ut wi laawoq nak'amok aawe chi maakob'k, yo'k. Us cho'q aawe naq tat-ok sa' li yu'am chi ch'otol laawoq chiru naq tatkute'q sa' xb'alb'a chi wanq xkab'ichal laawoq. Ut wi sa' laawu nak'ehok aawe chi maakob'k, isi. Us cho'q aawe naq tat-ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos chi junaq xsa' laawu chiru naq tatkute'q sa' xb'alb'a chi wanq xkab'ichal xsa' laawu. Aran li xmotzo'il ink'a' nakamk ut li xam li ink'a' nachupk. Raatin li Qaawa'.